She had been to Dharamsala. Australia treso wame tumi jam Sophie Scams laki. Pimiti zuki Sikyong cho Olindo peba gasu shuwata da Sikyong la chetong tuenche do nigun suizi bidu ching gabder goti niki war pyoegi kuyuki zada nedan kur kodu nande jam Sophie laki gyana shungi wangyu wo pyoegi kuyuki nedan jedu do doshi yoba semso yobe kur jeduba mase gyana shungi zengi betu nam rangi pamata ka te chude gyana shungi zube jado lotar jumi imbar shindo lotsabyoba sondu. Kangwi chinde shibe na Australia dreso wame tumi jam Sophie Scams la tube olin dreso tumi shile dube guzab sochun shi shuga dharamsala chebe ki. Gongsa kyangu chumbu chola misen jeka shuwa tang pimi tizuso tsamsi na wekab jam Sophie la ke sagube jandi thane na wekab. Koma tabu tsuna olin tonge Sydney nangi dreso tumi shi chagi yobe kuidir nedo pimi tsu rani ki rishun la boba chenpo nante deda sonjob nawar nge gyabjo gantu shuda shumi yinshe dejo na yopare.